Федерацийы Советы ӕмбырды ӕрныхас кодтой 2025 азмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты тыххӕй. Хицауады раныхасы рӕстӕг доклад бакаст Уӕрӕсейы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев. Цӕгат Ирыстоны минӕвар Федерацийы Советы Фадзайты Арсен систа Мамысоны фарста, бафарста хӕххон курорты арӕзтады ахадындзинады тыххӕй ӕмӕ ракуырдта, цӕмӕй Цӕгат Ирыстонӕн ахӕм ахсджиаг проект саразынӕн баххуыс кӕной. Вы, в частности, очень много говорили в своем выступлении о строительстве горнолыжных курортов. Вы знаете о Мамисоне, вы ездили туда, вы проводили там совещание, большое совещание. С 8 года по 13 год было выделено с федерального бюджета 2,2 миллиарда рублей. С 2014 года строительство остановили. По сегодняшний день идет только проект, который выделено было 100 миллионов в прошлом году. Проект делают австрийцы. Поручение президента, где было написано четко, ясно, доводить нужно начатые проекты правительству. Как вы думаете, какая перспектива у Мамисону? Спасибо. Спасибо вам большое, Руслан Сулейманович, за этот вопрос, потому что как раз доводить нужно начатые объекты. Действительно, мы знаем эту резолюцию, вот, что мы и делаем, поэтому и возобновили мы работы по созданию особой экономической зоны. Она была, она сейчас заново создается. Вот, значит, действительно, были там, изучили, подняли всю документацию. Вот. Мы считаем, что строительство на Мамисоне горнолыжного курорта очень важно. Там все условия для этого есть. Там порядка 80 километров трасс можно сделать очень качественных, причем разных форматов, которые там есть. Вот. Помимо этого, мы предоставим возможность российскому туристу отдыхать в России, в Республике Северная Осетия Алания, качественно и, что очень важно, безопасно. Мы будем прилагать все усилия, чтобы этот проект был как можно быстрее построен.